Siemandero, z tej strony Drysiok 123. Teraz jest krótka zapowiedź, bo chcę wam powiedzieć o moim kanale. Będzie się działo, naprawdę będzie się działo. Będzie śmiesznie, radośnie i tak dalej. Będę nagrywał z kolegą Venom, to jest jego kanał, link w opisie. Będę nagrywał z nim Minecrafta, Pokemony, Geometry Dash i to, co macie przed ekranem. I jeszcze jedną gierkę, ale nie pamiętam jaką. No i powiem wam, że on jest spoko, naprawdę. I będziemy często robić live'y z Pokemonów, wam powiem. Więc naprawdę polecam nasz kanał. Właśnie będzie link jeszcze w opisie, te nasze Facebooki, Snapchaty i te inne sprawy. Więc polecam, naprawdę polecam. Naprawdę będzie zabawnie. No to do usłyszenia. Cześć.